An sos, Dédé la trouv lo mo, in. Dédé Lanson. André Payet. André Payet. Mé lanson, sété in lans, konm bann Malgash i sèrv pou tié in ti pé bann zanimo la. Sé pou sa banna la donn lo non lanson. Ouais. Lé konm in pik. In flèsh mèm, in flèsh mèm. Voilà. In sagay. In sagay. Ouais. Ouais. La, Dédé la trouv sa, lé bon. Dédé lé mor, in, li la fini désot la vi, in. Dédé lé mor, li la fini désot la vi. Mé la, li la gingn lo non Lanson. Parske Lanson, pou li kontinié son batay, son vi, ouais. É Lanson lavé sorti in liv osi dan tan lontan, si mi tronp pa. Oui, li la sort in liv avèk in ti kasèt. Ousa lavé tout lé shanson de Lanson dedan, ouais. Lavé Lanson, Lanson té ékri, Dédé té ékri son bann tèks. Ouais. É amoin isi, moin té ékri mon bann tèks. Mé ou la touzour été avèk Lanson, ou la, dopi lo komansman, non ? Oui, Dédé la fé dopi an bien gradé, mèm dopi an 90, la sort in ti CD, kasèt, kasèt, oui. Kasèt Lanson. Sa i dat sa, kan mèm, in ? Sa i dat sa, dopi an 90. É la, nou lé 2015. 25 an. 25 an de karièr. Zot, sé la, a koté, si nou fé in ti panorama la, nou na la jeune génération, si mi diré ke lé dan lo nouvo group ki apèl pi Lanson mintnan, ki apèl Résonance. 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 Alor, poukosa Résonance ? Poukosa Résonance, nou di, bon, Dédé lavé in voi. Ouais. Dédé lavé in konba, li la fé, li la suiv son konba, li la donn son non. Ouais. Banna la pri Dédé Lanson. É la, konm Dédé lé mor, é anou, nou di konmsa, bin, anou osi, nou va lès Lanson in ti pé dan nout mémoir. É na son non, na mèt Résonance. Ouais. Ouais. Olié di Arsène Kataï. Mi di, vo mié nou travay si lo group, i apèl Résonance. Mé kan ou parl Résonance, la pa shanzé, sé touzour lo mèm stil de mizik ke... Ah oui, lo mèm konba, lo mèm batay, é nout bann tèks, sé vréman fon kèr, i sort si lo kèr, vréman. Mé avan de kontinié, nou va prézant in ti pé lo group Résonance avèk, a out droit, puiske moin, a gosh. Ah oui.